Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Aina mangolu dohata ni debata jala margogo mangula. Jala tumajom doi sisian sadok podang si dua baba. Jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi. Akaring rikpe dohot utok. Jala panguhum doi di parohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata perguguna suatu dosan jala para siroha. Hupa serhami rohanami di jolom. Jala hupangi dohami tuho. Salehon asini roham manggohi rohanami. Jala sudangi rohanami marhite-hite todim. Asalam hutinggal kami nasa dosa nami. Jala hutangi kami hatam na badiai. Saya paian mahatam di bagasan rohanami. Asa marparbuin na denggak kami. Hupangi dohami sa luhut nai. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sikak nipatik di parmingguota di bagasan sadarion. Imana nienet sian konfesi HKBP biddu 10 tolu songonom madido. Taringot tu panggonggomi. Taha porsiai jala taha tidak kodo. Narosi ad debatado pamaretata namar sahala lau mangulahon hati goran. Mangudingi, mangaramoti, mangalo hajahaton, jala makubasi akan narikot di warga negara dohok ngolu ni colma. Yesus Kristus do ojahan ni huria, na mangolu di portibion, jala tahati dakot do, pabuwa debatado na mangalehon haluauni di bagasan Yesus Kristus. Singotot tado, ikon uluad dohita di debata asa di zolma. Marhite podon, tau dol hoddo, debatado na mangalehon kemerdekaan tu bangso Indonesia na berajaskan Pancasila dalam hidup bermasyarakat, berbangsa, do bernegara. Tau dol hoddo, Yesus Kristus urubalang ni huriai, songon parhitiat ta mangido. Tau dol hoddo, sita-sita dohot tanggung jawab ni ruas ni masyarakat ta, lao mangyahi hati goran, holong ni roha, hadameon, dohot kesejahteraan marhite pembangunan nasional, songon pengamalan Pancasila. Tau dol hoddo, parsi dohot dohita pajong jokot dohot mangaradoti hasit tongani, songoni nang marsaulihon pembangunan nasional. Sitangnya konot niro huriado
Agka panggunggomi dohot parhubasna. Ido sahatna, rak mangidogogo mahita tu debata, lau mangulahon nau bartu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon nau bartu patik mi. Amin. Tato poti madosat tanagudangi tua dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergugunha suatu dosan para siroha midahami nadangolom. Narodohami tujolom manopoti dosan hami nagudangi. Di bagasan hajahator dohami tubuh. Jaladang adong hapersiau di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Masai gudang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala didengkan di basam dohot asini roham. Saya unak paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalasion nami. Saya ingok mahami hobartu asi ni roham doho denggan di basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, merpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuhasisan di dosa. Para siroha jala perdengan basa do Jehovah. Lebat tarimas jala para siroha godang. Dang di bait tuhita hobar tuak ka dosatta. Jaladang di baloso tuhita hobar tuak ka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah di akka na makabiari ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amin.
Hatani debata, trupu epistel di parmingguata di bahasan sadarion, imana tersurat di buku panurirang Jeremia, biddu 34, mamuka maisan ayat 12, rodi ayat 16, tajahama marsikas sorin, di ayat na 10 manon rapita majahasa. Songonom madido. Alani romuse mahatani Jehovah tu si Jeremia ninna do. Ganup papitu tauton, ikon ganup hamu paluahon dongan na marga heber, naung manggadis sodirina tuho, ikon onop tao leleng na pangulahonon na ho, dungi paluonmu boti ibana siya labungmu. Hape, dang ditangihon opumu na ahu, jaladang ditareho pingkolla. Rapi tomat jahasa. Alai nung ngahosing musero hamuna, gabe diramuni hamu guarhu. Jalamula dibuak kamu ganup naposona bawa dohot naposona boru-boru. Akka nauk pinaluamuna boti marguru turoha nasida. Gabe marhata ikok kamu tu nasida. Sumuang gabe naposomuna bawa dohot paropuan muse. Ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Pasata mima tu na tu nami lansia markor dungi duduti manon punguan inarabu.
hatidak koma haporsiaut tai, songon nani hatidak kon di dongata sa haporsiaut di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona suatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabia sa tod di porbadia, adorang sa hubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal loibana di hau pinarsilang, na tuat tubanoto rudung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogona suatu dosani. Disima ibana, paimo mulak sogot tu tanoon, mangumihalak na mangolu dohot na mate. Au persea di tod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panela Kristen akka na badia, do dihasan di dosa, do dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging dihalak nong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Upasah tami ma tu inanami inahanna. Porasma di tasaluh na manginang
Jahon naima titing namasa di tonga-tonga ni Huriata di Minggu Sadarion tanggal 10 Agustus tahun 2025 ima minggu na pasiahon dung Trinitatis na bertepatan dohot peringatan ni kemerdekaan ni bangsota na pawalupuluhon. Ubahenido si seun nami ma hita saluhu na marhite salam merdeka. Muliate ma amanginang. Ya topik ni parminggota mangulu songongulu niaka nang malua. Akatiting di tonga-tonga ni Huriata na parjolo ia barita pakobasian sian pos pelayanan tabanan na dipatupa ni Huriata HKBP Denpasar saat sadarion mardala do denggan jala di mingguta sadarion adong sian pos pel tabanan barita dana nasorang nunga di pasu-pasu tuhata sahalak dana bawa tu tonga-tonga ni keluarga P. Manalu inangi boru Siregar seorang di hari Jumat tanggal 2 Agustus tahun 2025. Alamat nasida di Jalan Merdeka Onom Romawi, Blok G nomor Sia, Perumahan Geraha Asri Persada, Banjar Penyalin, Desa Samsam Kerambitan, Tabanan. Ipasdo danaki dohot na dua natorasna. Suang-songonima akan aniula panitia pengembangan pos pelayanan tabanan di rekening na dibuka nasida lahu mengurupi pengumpulan dana untuk pengadaan lahan pengembangan pos pel tabanan sahat rodi tikyon naung terpapungu gudangna 240.121.000 marhite titingon dohonon namema moleate tuhamu amanginang naung parsidohot mengurupi panitia pengembangan pos pelayanan tabanan. Namangihut barita pakobasion sian persiapan pos pelayanan ni Huriata na di Patupa di Singaraja saat rodi sadarion mardala do denggan di persiapan pos pelayanan ini nasida Patupa permingguan di gedung gereja di Secata Rindam 9 Udayana di Singaraja, nama ringanan di Jalan Surapati nomor 140 Bayuning, Kecamatan Buleleng, Jala Parminggoni di Patupama masuk pukul 10 sada wita. Titing namangihut Padidion Nabadia reguler, hobartu program ni Huriata di tahun 2025 on, di minggu nanengro tanggal 24 Agustus tahun 2025, di Patupa Huriata ma Padidion Nabadia reguler. Tuhamu ruas ni Huriata, nanaing mabuan yanakon madohoti Padidion Nabadiai, boima mendaftar marhite tu majelis sektor nabe manang langsung tu sekretariat ni Huriata. Titing namangihut, titing paduaon naing majalo pasu-pasu pardongan Saripeon. Goar Sibawa Pangoli, Herman Gunawan Panjaitan, anak niamata Maringan Panjaitan Nahinan, Tubuni Nata Herda Boru Simajutak, alamat nasida Grahamas Blok C5 tahap 2 nomor tolu Batam. Ruas ni Huria HKBP Bethesda Resort Batu Haji Lama. Dohot nanaing Oroana Goar si Boru nanaing Muli Sodang Boru Sidabutar. Anak niamata Rajudin Sidabutar. Tubuni Nata Misi Boru Purba. Alamat nasida di Jalan Dukusari, Gang Kaliasem 1A, Denpasar, ruas ni Huria HKBP Denpasar. Partupolon nunga di Patupa di hari Sabtu tanggal sia Agustus tahun 2025 di Huriat tahun HKBP Denpasar.
Pasu-pasu pardongas saripeon nang di Patupa di hari Sabtu tanggal 23 Agustus 2025 masuk pukul siawita di Patupa di Huriat Tahun di HKBP Denpasar Resort Bali. Titing namangihut khobar tu naung taula nakaning adorang so masuk kita di permingguan di Patupa Huriata do perayaan hari ulang tahun Republik Indonesia na pa-80 tahun ubaheni di sude permingguan na di Patupa di tonga-tonga ni Huriata adorang so memulai permingguan ni rabdo hita saluhu na mangedehon lagu Indonesia Raya. Titing na mangihut di hari Rabu nanengro tanggal 20 Agustus 2025 di Patupa Huriat Tama PA tu Horong Ama di Patupa masuk pukul 10 sia 30 wita maringanan di gereja tahun nani uluhon ni inang Bibel Pro en boru simajutak tema ni PA Ama toguma rohamuna di bagasan Tuhani na dibuat sian Efesus biduonom ayat 10 sahat rodi ayat 20. Nagabe songon tuan rumah di PA Ama di minggu tahun ima sian ama sian sektor walu sektor sia dohot sektor 10 pinangindoma tu saluhut orang ama asa parsi dohot di PAI songon ima di Patupa Huriata do PA tu yanak kota horong remaja jari Rabu 20 Agustus 2025 maringanan tong di Huriat Tahun masuk pukul 10 siawita nani uluhon ni amang pendeta Doming J. Sihombing STH tema ni PA Yanak Kota Remaja menjadi teladan di usia muda na dibuat sian sada Timotius bidu 4 ayat 12 tasosoima akayanak kota horong remaja asa parsidohot di PAI. Titing na mangihut pertangyangan rumah tangga di mingguon di Patupa Huriat Tama di Tolu Inganan na parjolo di sektor opat di bagas ni keluarga si tua nong pensiun amang Pasaribu inangi J. Borusi Haloho di Patupa di konsistori di gereja tahun masuk pukul 10 sia 30 marbahasa Batak na paduahon di sektor walu di Patupa di bagas ni keluarga amang J. Batubara inangi M. Boru Huta Barat alamat Nasida Jalan Palapa 10 Sada Romawi Gang Arta Yoga Perumahan Geria Palapa Mas nomor 15 masuk pukul 10 sia 30 marbahasa Batak na patoluhon di sektor 10 di bagas ni keluarga amang M. Sihombing inangi SAR Boru Huta Soit alamat Nasida di Jalan Pasraman Unut Blok B nomor 40 Sada Jimbaran masuk pukul 10 sia 30 wita acara marbahasa Batak pinangidom diulangi hami marbahasa Indonesia pinangidoma tu sude ruas ni huria na di sektori dohot na di jonok tu sektori asa parsidoho ma di partangyangani. Titing na mangihut perubahan jadwal kebaktian ni anak kota sekolah minggu. Khobar tu persiapan ni anak kota sekolah minggu tu menyambut Natal di tahun 2025 on mulai hari Minggu tanggal 14 September 2025 jadwal ibadah Yanak Kota sekolah minggu berubah Nasida masuk di sore pukul 10.05 wita maringanan di GSM Jaladung Sipul Parmingguoni di Patupa Nasida ma latihan persiapan Natal. Khobar tusi Parmingguon Yanak Kota sekolah minggu na biasana masuk pagi do jam 10 di siang merhitei masohot majolo. Jadwal tu Natal anak sekolah minggu di tonga-tonga ni Huriata direncanahon di Patupa mai tu horong kecil
di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2025, tu horong sekolah minggu kelas besar di Patupama di hari Rabu tanggal 10 Desember 2025. Songonima pinabotohon tuakana toras asaboi mempersiapkan anak kota mengikuti perubahan jadwal ibadah ni anak kota sekolah minggu. Titing na mangihut papunguhon amplop tu panitia pesta huria manang pesta gotilon tahun 2025. Tung masohot di minggu nasalpu sadarion minggu tanggal 17 Agustus 2025 tapapungu muse songon hamolia tota marhite amplop nang disagihon panitia pesta huria pesta gotilo 2025 tapapungu mayanon dung sipul parmingguonon tujuluma tapapungu tu kotak persembahan nang rade di Joloon marhite titingon di pasahat taima moleate tuhamu saluhut ruas ni huriatta naung parsidohot papunguhon amplop ucapan syukur tu panitia pesta huria pesta gotilon 2025. Titing na mangihut sumbangan bunga altar di jalo huriatta do sumbangan bunga altar sian ruas manang kategorial ya bunga altar di Parminggota sadarion minggu tanggal 10 Agustus 2025 tajalo doi sian kategorial lansia moleatema amanginang sian kategorial lansia di pasahat huriata tuhamu salu na di minggu nanengro sian NN di minggu tanggal 30 sada sian NN moleatema di saluhut naung manubakon bunga altar tu huriata. Titing na mangihut rapat evaluasi parhalado obartu anggaran 2025 dot program kerja 2025. Di Patupa huriata ma rapat evaluasi di hari Kamis tanggal 21 Agustus 2025 dohot hari Kamis tanggal 20 Agustus 2025 masuk pukul 10 pitu wita marhite titingon pinangidoma tu saluhut dewan koinonia marturia diakonia asa di Patupama laporan pertengahan semester sian program kerja dot anggaran di tahun 2025 laos marhite titingon pinangidoma haradion ni saluhut parhalado madohoti rapat evaluasi namangihut titing di huriata tajalodo sumbangan perangkat alat pendukung multimedia senilai 1.780.000 sian NN. Nah di pasahat tu tim multimedia ni huriata pasahaton moleate tu na mangalehon anggiat ma boy dipergunahon tim multimedia ni huriata di nama kobasi huriata. Namangihut pinangidoma asa parsidohot maita manangyakon ruas ni huriata natongon di bagasan sahit nabui jahonon nami guarnasida di titing taon ima parhalado ni huriata amang situa el simbolon tabu ama amang inang di tangyang tabe asang giat amang situa el simbolon tumibu hipas. Laporan ni keuangan ni huriata, songsongan ni keuangan ni panitia pesta gotilon, boima tapamanat mamereng di warta naung disagihon akadongan parhalado di sektor tabe. Naparpudi ucapan ulang tahun, parhalado dohot ruas HKBP Denpasar pasahaton selamat ulang tahun hatutupu dohot pardongan sarepeon. Tuhamu ruas ni huria na marulang tahun mulai saat tanggal 17 Agustus sahatu 23 Agustus tahun 2025 hatani debata nama makulingnya hamu tarsurat di Jesaya bidu 46 ayat 4 songonoma didok disi saha rodi hatu tuamu saya totong doau
jala rodi na ubanun, sai au do mangusuk kamu. Ahu do mabahesa na sai laon, ahu do mangopa, au do mangabing, jala au paluahon nungaeng. Songoni ma hatan itu hata, anggiat ditaba itu hata hai pason, lasni roha, gajang ni umur, tuhamu aka namarulang tahun dina samingguon. Aka ima amanginang titing namasa di tonga-tonga ni huriata, di pargogo itu hata mahita, di nalau mangula, di ulau tabe, song-songoni di ulau ta siganupari. Amin. Tapuji matuhatta sabukwede 450 tolu ayah sadaro di udukna las tapapunguma pilihan sada A do sada B.
Dami de batana sumurung sian sang roha. Imana mangaramoti aka ate di pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu. Merdeka. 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 Ikon adong udah semangat hati mang. Damang dainang do sudi ruas na di bagasan gua ni Yesus Kristus. Sebelum tabegi hatan di bata di bagas di kion. Natape di minggu salpu nungap patono diri hami di tengah-tengah huriata alai undegado molo patono hadir nami museng di bagas di kion teh. Ya, guar nami pendeta Doming Judikasi Hombing Inata Margoar Maria Magdalena Boru selain di bahasa-bahasa debata tuhami tuludak danak imana para jolo bawa kelas 4 SD napa 2 hon boru kelas 1 SD na siap budan pas di tepet di bagas di kion tanggal 10 pitu bulan nasida ima singkat sian namanya teh manginang ya hatan di bata di tadi bagas di kion ujaha masudiate ima nani sian sada Petrus bindu 2 ujaha sian ayat 10 sada rodi ayat 10 pitu sada Petrus bindu 2 ayat 10 sada 1 ayat 10 pitu tapayut ihut mah di bagasan rohata sioromon dohot siulahonon ale aka holongan wa apui mahamu songan aka pai solat jala halak dagang orang hamu mah aka hisap-hisap ni roha sibuk namaralo dopak partodion mar parenge nadengkan mahamu di tongkatoni aka parbigu asa ia adong na patah-tahon hamu songan aka parjahat gawe dipasangap nasida debata di ari panduluhani dung diida denggan ni ulang muna uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan ni dihajol maun alani tuhani nang maradopon raja parhuaso parkijang nang parado maradopon panguhum aka nasinuruna mamisang aka sibahena jahat alai mamuji ia siula na denggan ai odo lomoni rohani debata naing mamar hite sian ulaon na denggan popamuna hotoni halak na hurang roha ai akanau malua dohamu alai unang ma pinake haluani mangudingi hajahaton songon akan naposoni debata songon akan naposoni debata matahe marah hapatunon mahamu tusasude haholingi ma akadongan habiari ma debata pasangap ma raja imar ianggo sahatna damang dainang do sudi ruas nahinah longan di bagasan guar ni Yesus Kristus adalah cerita gua menginang sedikit ya adong masa ada ina rumah tangga neng mangalopa mana sidate neng mangalopa arsik ni B2 bahan dasar ni arsik mau mangalopa arsik inang adon parjolo adon penting di si mau mangalopa arsik kita kunyit unang lupa kita di sida itu kan ikon adong do kunyit kan ama kata batak ni kunyit unik Uri nggak lupa hamunang, ala leleng hamun nggak di balion, gabi lupa artinya kunyit ate, hunik kan? Topet lo ma ibana tu dapur, dibuka ma lemari es, dida ma, dah dong hunik, bah, semua dia manon, dan jadi mengelopa bidua, padahal natuari nggak dapat sian arisan, padahal daudu jabuna sian pasar. Atar songon jebunami sian Karangsari tu Badung
atau dawat ya kan. Dungi tarsor mah terbegi nasida suaranya tukang sayur, roh tukang sayur. Termarika tiba na yang keluar. Ale terbereng, adong kaca, mulu dihitaan, mulu neng keluar hita pintu jabu haluar, adong do kaca do kan, biasana, mulu dihitaan di Bunda Pasogit. Terbereng nasida, buhina, dang cantik iba. Adong nahurang. Mulak may iba na museng tu kamar neng marbadak do mar lipstick merias diri marbadak sehali kurang dope kurang bagak inarohana dibayan museng lampal tak ali ibering ibana ima nga dinggan ali dipat noti museng aduh nang hurang museng ahamai dang mar listrik do pibana di bayan lipstick nana merah jambu pucat di bayan museng na merah songoda bagak jadi habis mati kina amang inang oleh nomor badaki polta badakna songon polta nir bulan alai mardas pibana kan lupa ibana adong tukang sayur tarasor tukang sayur mereka timbana dongan dastari yang keluar ternyata Ahmad terjadi amangina nggak ada obe tukang sayur nih habis tikina marbadak padahal tujuan utama na ima neng manuhur kunyit terpaksa mak lo gimana tuh pasrah dadawi ahama pesan sian cerita hurang harang yang ku karang-karang itu tadi yang menginang yang menjadi pesan daripada cerita singkat yang kurang menarik itu ima ternyata gudang dope sian hita menginang dang merdeka dope di bagasan diri sendiri. Kenapa ibu rumah tangga tersebut baru X itu dia habis waktunya untuk berias, bermake up. Satu, mungkin dia menginginkan pengakuan. Pengakuan dari orang yang akan melihatnya. Kedua, dia mungkin kurang percaya diri. Kenapa? Karena mungkin dia terlalu sering melihat kekurangan terus menerus. Jadi kurang pede nasida keluar sia jabuna padahal mau lewat tong sayuri holan dua pagaran do holan 1 meter sia jabuna tapi ikon songoni di benibana dirina karena kekurangan percayaan kepada dirinya dan ingin ada pengakuan untuk dirinya dan merdeka do pebana atas dirinya sendiri. Gudang do peta amang inang si songoni gudang. Banyak sekali kita amang inang, saudara-saudara yang terkasih, kita haus akan pengakuan, haus akan penerimaan dari orang lain, haus akan perhatian dari orang lain, sehingga kita mati-matian untuk membenahi diri agar pengakuan tersebut dia nikmati. Padahal mau hal aprosia mau diakui atau tidak, yang penting Tuhan menerimanya. Mau diakui atau tidak, yang penting Tuhan mengakuinya sebagai anak. Songat inna tanah kingma. Karena dia berusaha untuk menampilkan yang terbaik untuk dilihat oleh orang lain dan tukang sayur tersebut. Dia rugi waktu, rugi jarak, rugi juga ongkos. Kenapa? Mau tu pasar ibana nadawi ikon motor di masida kalau mau bensin tambah sama pengeluaran. Jadi artinya amang inang ketika seseorang tidak merdeka dan dia berusaha untuk menampilkan dirinya yang terbaik padahal tidak tepat waktunya mau neng marpese ibana mar makeup pola masalah teh
Memang tempatnya ketika kita datang ke pesta atau pergi jauh, pergi ke tempat yang memerlukan penampilan yang benar-benar baik, ya nggak masalah. Tapi karena hanya sekecil atau sedikit seperti itu saja, dia harus rugi waktu, rugi jarak, dan rugi tenaga, dan juga rugi uang. Karena hanya untuk diperhatikan oleh orang lain. Artinya amang inang, gudang dopesian hita, mabiar di bagasan goluna. Mabiar dang mamora nasida. Mabiar somangan nasida. Ujung-ujungnya manako. Magabusi. Menipu orang lain sama sana sini. Hanya untuk kepentingan dirinya sendiri. Yang sebenarnya, wih benamangan, dang habis 500.000 2 minggu, tapi karena dia pengen sesuatu hal yang lebih, gabe marutang imayina sidate. Tidak bebas dia untuk menikmati hidupnya. Kurang dopesian hita iri mamereng hamajone donganna. Topu mamora aka dongana tetangga, songona tambah mobilnya puang. Toromai bana tu tetangga asing. Eda, ahai. Ibu tuh hodo. Buasa nasi na gabi mamora. Dingo eda do, na bulan salpo, mula nasi itu huta, iro. Nama meli do nasi itu san. Asal mamora nina. Menggosipi gabi tergasip dongana jolma karena iri dengki di dalam hatinya. Dang bebas nasidate, dang merdeka dope. Artinya banyak hal-hal yang kita tidak sadari amang inang. Kitalah yang membuat diri kita sendiri tersandung ke dalam keberdosaan. Semua berjalan dengan baik, tetapi karena ego kita, karena kecemburuan, karena iri dengki dalam hati kita, yang baik menjadi buram semuanya. Dengan do pakaiannya aka sada dongan ina, tapi karena dia cemburu, karena dia tidak bisa seperti temannya, gabe bahan gosip madibain. Padahal tidak penting cerita itu, tapi karena dia berusaha bagaimana supaya temannya itu benci, dia berusaha mati-matian, dia cari temannya untuk teman gosip dan sebagainya. Berbagai macam cara simbolis memakai kita supaya kita semakin jauh daripada Tuhan. Nah, tuari amang inang taruh sama menonton YouTube. Adong mah di YouTube sian sada stasiun TV menyampaikan tentang salah satu pemimpin daerah di Indonesia ini. Baru dia terpilih beberapa bulan yang lalu, tetapi ala nana yang membangun Dunasida, membangun kota yang dipimpin itu, dia tidak memakai ide yang baik. Gabe di panakut Nasida sama pajak mencekik rakyat yang ada. Gabe 250% dibayang. Padahal baru 3 bulan 4 bulan yang lalu dia terpilih menjadi salah satu pemimpin di tempat itu, tetapi dia langsung membuat rakyat yang dipimpinnya, yang harus dia jaga, yang harus ia rawat, menjadi menjerit-jerit, nangis, kesakitan. Apakah kita sebagai manusia untuk menuju sesuatu kebaikan harus kita korbankan orang lain? Padahal banyak jalan tanpa merugikan nama orang lain, tanpa merugikan kehidupan orang lain, tanpa merugikan jalan oleh orang lain. Banyak jalan. Halakna pista di Tamang Inang, Sudi, Jol Manadung di Portibion, di Patu Padibata. Kita adalah orang-orang pintar. Kenapa? Kita adalah orang sempurna, ciptaan Tuhan yang paling sempurna dibandingkan ciptaan yang lain. Molidok ciptaan sempurna amang inang. Aduh nang hurang di si, jangan dong. Kitalah yang membuat diri kita menjadi bodoh, bukan sekitar, bukan lingkungan. Sekarang
yang menjadi ikon ta partai itu amang ina, kita harus memperhatikan zaman sekarang ini anak-anak kita tidak atau belum merdeka dengan kehidupan masa mudanya. Apa itu? Kita salahkah teknologi maju amang inang? Tidak salah. Tidak salah jemaat yang terkasih, teknologi maju. Yang salah adalah ketika manusia tidak pintar memakai zaman tersebut. Ada contohnya, anak-anak, oke, ketika zaman teknologi sedang berjalan, kita juga berharap anak-anak juga pintar memakai teknologi. Tidak masalah mereka memakai handphone, tidak masalah mereka memakai tablet, tidak masalah mereka bermain game. Alai gudang dosen ya akayana kota, gabe lupa diri ibana alani handphone. Jadi hita pe abang inang akap opung, biasanya mau opung, oh popo, mah handphone kan? Asa unang mereka tibana. Ternyata amang inang nggak masalah demikian diberikan, tapi kita juga harus ada kedisiplinan bagi mereka semua. Tabe yang masian akak begas tabe, ketika anak-anak kita pulang dari sekolah, mereka masuk ke kamar, katanya mau belajar, alai mulujo dang terbigi, dang dibigi nasida, suara tate, sampai malapak piring dang dibigi. Kenapa? Parhesit nasida margim, lupa makan, lupa kalau orang tuanya memanggil dan dia tidak mendengarnya. Ibarat itu di kamar, aku belajar mak, tapi jangan main. Semua ada di handphone mama, semua PR dikirim ke handphone semua, pada dibaliknya game disudi. Gabe bergabu sidonasida. Teknologi maju, tetapi manusia semakin bobrok moralnya. Itu yang kita harapkan dari anak-anak kita. Jadi kita sebagai orang tua berhati-hati, apalagi orang tua yang muda, termasuk saya, termasuk memahami amang inang. Jadi ini sebuah PR yang sangat berat. Dan soal hal amang tiki geleng-geleng udah peda dan emang boleh dipulang tor mabir nasida. Torsip. Oleh sonari amang boleh dipulang. Kenapa mata bapak begitu? Di julurnya halak di sekolah nih, bam, gabi maili betai. Kita jadi malu. Jadi tidak ada lagi cara-cara dahulu kita bisa perbuat dengan anak-anak kita zaman sekarang. Jadi menjadi sebuah PR yang besar, bagaimana anak-anak kita, generasi baru, generasi muda, generasi gereja berikutnya tidak menjadi generasi yang lupa diri. Jangan-jangan amang inang dang ronasi dan nomor minggu. Bos ada nomor minggu. Sudah gereja kami pak, mak. Di mana di rumah kalau kan terus dari handphone. Mana Alkitabmu? Untuk apa Alkitab lagi pak? Dari handphone. Dang ibu tuh gimana sedia harganya Alkitab. Alani aha. Holan kuota di tuhor. Di biar itu jabuna dan anong Alkitab, dan anong buku ende, dan anong kiruk jemaat. Bah, songko dia dua nasida martangiang teh. Zaman boleh maju, zaman boleh canggih. Seharusnya kedekatan kita kepada Tuhan jangan menjadi rusak. Harusnya semakin maju zaman, semakin kita merdeka amang inang untuk menikmatinya. Tapi jangan lupa Tuhan mati-matian terkuras darahnya supaya kita bisa menikmati ini semua, tapi kita melupakan ini semua, menjadi anak yang sok. Inilah yang terjadi. Indonesia bisa merdeka 80 tahun yang lalu, tapi ternyata Indonesia bisa terjajah kembali bukan karena orang luar, tetapi karena orang dalam. Soalnya naking mah nahudo kenaking sada pimpinan, tapi menjerat, mencekik rakyatnya hanya untuk kepentingan namanya sendiri. Kalau pembangunan itu baik, siapa yang tarsar guarna? Pemimpin ini. Tapi siapa yang menderita? Rakyatnya. Padahal semakin merdeka zaman, semakin bersukacitalah semuanya.
Karena ketika kita merdeka berarti kita hidup di dalam situasi kondisi yang baru untuk menggapai kebaikan-kebaikan yang tertunda kemarin. Karena mol gabi Buddha kita menginang terjajah, apa yang baik yang kita sudah pikirkan, apa yang baik yang sudah kita idekan, itu tidak akan bisa terterapkan. Kenapa? Karena dijajah. Bahita najul songonnya doa menginang halak Kristen. Ketika dia belum kenal Kristus seperti apa, akan ada jahat yang berbeda dengan firman Tuhan dilakukan. Kebaikan-kebaikan tidak terdengar, tidak terlihat. Sekarang kita sudah terbebaskan daripada keperdosaan. Maka merdekalah membuat kebaikan. Songon King didok di ayat 12 teh. Mar parengana dengan mahamu di tongotoni aka para begu asa ia adong napa tahun hamu songon aka para jahat gabi dipasangap nasida di bata di ari panuluhani dung di ida dengan ni ulau muna. Jadi buido goreng di bata targasip amang inang alani ise alani ihita. Gara-gara kita amang inang Tuhan bisa tercela namanya. Jadi multadok kita Kristen, tunjukkan kekristenanmu. Jangan holan di hata. Halak pada gabis holan di hata mang minang. Sekali Kristen, tetap Kristen dan lakukan kekristenanmu. Itulah adalah orang yang merdeka. Karena kekristenan atau firman Tuhan atau Yesus Kristus mengabarkan, mengajarkan segala sesuatu yang baik. Tidak ada yang tidak baik, semua baik. Baik untuk siapa? Baik untuk manusia. Dan itulah kemerdekaan yang terjadi dalam kehidupan manusia saat ini. Isi manginang sian hita olo tergasip gorna. Tidak ada. Kita tidak ada yang mau nama kita tercemar, digosipi oleh teman-teman kita. Tidak ada. Tapi bisa saja itu menjadi lebih parah kalau kita tidak bisa berdoa dengan baik, menjaga parangnya kita dengan lebih baik lagi, atau bersikap dengan lebih baik lagi melalui perkataan, melalui cara berpikir, dan apapun itu sesuai dengan firman Tuhan. Jadi mari amang inang, tidak ada kata terlambat. Firman ini mengingatkan kita kembali supaya kita bisa memakai masa kemerdekaan ini dengan lebih baik lagi demi kemuliaan nama Tuhan. Jadi semangat lama inang, teruslah berkarya sesuai dengan apa yang telah Tuhan ajarkan kepada kita masing-masing. Amin. Martangnya maitak. Hupuji upasaka kami Tuhan guarmu dibagas tikion alatongon dibagas harion tanggal 10 Agustus kami merayakan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Alani Tuhan ajar-ajari mahami, ramoti mahami, asabui hami mangulahona denggan, songon halakna merdeka hami di tongah-tongah di bangsoon, jala di tongah-tongah di hurion, di harupamu. Tuhan, nunga hutang nyon hami, dan nunga hujul hami na denggan sian hatam nabadiai. Unang ben hami Tuhan gabe lemdau, alani parangi nami naso denggan di harupamu. Alai rangkul mami Tuhan asak totong hami mardalan di dalam nadenggan di dalam nanunga di pale di lawan Tuhan hami mana sada-sada ima dalam habunarani Tuhan akadongan nami na sorodope di bagas sikion mungkin di bagasan parsahiton lain mutu nasida hamalumon sian sipanganon pangabation na di jalon nasida akadongan nami na di bagasan pegumbulan di bagas ngoluna Omali Tuhan naik tong mandongan nasida asal totong buih nasida marlasin roha madalani bagasan perguluna rap doaka donganana asing tokinari Tuhan na yang mardumu sirang mahami sian ingananon sian bagas curomon dongani mahami si di bagas padalanan asa buih hami sahat tolhas di bagas nabibe pajupang doa keluarga dami di bagasan holongmu di bagasan goran Yesus Kristus martang yang mahami Tuhan. Amin. Tapa sampai lihat tamarin di mahita.
jang maita. Tatangnya kami peleta martangnya mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroni saluhut seleh lona denggan, dot nasoli basa na mauliutus. Hupasat hami masian nalim tu hami pelanami tuho. Saya jalome gabir mahus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti hoso presi hami pelanon, pati bulung harajonmu di tong-tong huriam dot di portibion. Buhay ronami marhiti itu tondim. Asalam tedah hami godang ni selin tu hami. Asalam gigir hami mandok ni tuho. Mari hiti Yesus Kristus hanami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, saya pinar badia mangguarmu. Saya ramah harajon mu saya saut malam ruham di Banua Tongon songon di Banua Gijang. Ler metu hami sadar hangluan siap hari. Saya samdo sanami songon panesanami di dosa ni dengan amar dosa tu hami. Una kami togin pengujunan, peluang mahami sian pangago. Mulak mah dibagasan damai jalo mah pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala di ramot tuan debata maho. Di sondakon tuan debata mah bu tuho jala asi maron midaho. Di dopakon tuan debata mah bu tuho jala di pason damina tu tuan di munabe. Amin. Ruas nahinah longan asata pasat amplop pesta gotilon ro mahita natu jolo jala marsi jalang mahita di jolon.